Head muuseumisõbrad! Ilusat vana aasta lõppu! Tere kallid muuseumisõbrad! Praegu on see aeg, kus mõelda uusaasta lubaduste ja soovide peale. Ja ma soovingi, et igaüks mõtleks ühe uusaasta lubaduse, mida ta saaks teha järgmisel aastal ära Läänemere heaks. Head vana aasta lõppu! Head loodusmuuseumi sõbrad! Soovin teile uueks aastaks elurikkust, raierahu ja pesitsusrõõmu. Ja jääme ikka terveks. Head uut aastat! Ei saa või? Üle peale!